Hello Mising réngam, Majuli YouTube channel appíng odokké ngo gídung Bogibeel Mairang Sapori Youth Festival. Logote Bogibeel dolong dé émpé gídung. Odokké Youth Festival iko dé bere ngolu gíla kai, nolum sé dekhai ajok tongkai. Video ém please skip mapé kala duto nolu. Bere ngolukké Youth Festival iko dé. Odokké gate bahir sémpé ngolukké Hepo Saloni, jakoi juluk appídém ari letung. Odokké main gate dé sé, guys. Kapaman comment lang dé, please. Haiké Mising ajon hisapé. Ei main gate dé. Sokké ngolu entry pai. Oke, arang olop ngolu gapoi. Okkom itu ji, appíngém nolum ajok dekhaiye, tongkanye. Kai dé, odokké sésin camera, pura camera কাৰণে ready হৈ আছে এইটো, এইফালে। Oke, main stage dé, idung, ngolu program ém ipaye. Okum tai sarung toni. Hey guys, odokké yum dé ai kabo. Ngolu program ikol gídak. Dé. First day, ji. Pura. Odokké main gate sé, ngolu gítel gídung, program চলি আছে, গাড়ী দিছে ya. Ngolu গৈ আছে ভিতৰত।